Saam number 11. Bawipa rinsannak. Bawipa cu ka beunak a si. Ziangtinso nannih in vate bangin tlang parah zam aw? Ziangahtile miṭhalo pawl in an li an nawp ih khawthim sung ihsin miṭha pawl sai dingah an conkiang an bih. Leilungpi hramthawknak a siat thluh tikah miṭha in ziangso tuah theimi a nei ding tiah in ti thei. Bawipa cu a biakinn thiang sungah a um ih a siangpahrang tokham cu vancungah a um. Mi hmuahhmuah amah in a hmu ih an tuahmi hmuahhmuah khal a thei ṭheh. Miṭha le miṭhalo an pahnih a hniksak hai ih daan nei lomi mi nekrawk hmang pawl cu a thinlung zate in a hua. Miṭhalo parah meiling vang a tlakter ding ih katmei alh le meilipi in a hrem hai ding. Bawipa cu miding a si ih a dingmi hnaṭuan a duh. Amah ih duhnak a thluntu pawl cu a hmai an hmu ding. Saam number 11.